Kanti emdlalweni we-DStv Premiership phakathi kwamaqembu amabili Moroka Swallows kanye-ke nePolokwane City, umdlalo-ke loyo upheleke ngo-1-0 lapho ke kunqoba khona-ke iqembu lePolokwane City-ke ngegoli elingene-ke ngomzuzu ka-57 igoli elishaya uyena-ke uRamabu. Kanti-ke iLetube Bets iza kubona-ke lo mdlalo emva kokuthi-ke kunabadlali-ke bebangekho kuwona-ke lo mdlalo lapho ngibala khona uKigen Alani osekajoyine-ke iSuperSport United kanye-ke no-Andile Jali naye-ke ebeka ngekho kuwona-ke lo mdlalo ngenxa-ke yey'nkinga ezinye-ke asesenazo-ke neqembu-ke leli-ke leMoroka Swallows. Kanti-ke lo mqeqeshi wabo yena-ke uSteve Komphela naye-ke futhi bekangekho ebhentshini kuwona-ke lo mdlalo. Umdlalo phele ngo-1-0 kunqoba-ke iPolokwane City